Bonjour à tous et bienvenue sur Kanal Austral. Bienvenue aussi dans l'émission Koz pou nou. Cette semaine, l'émission Koz pou nou reçoit un groupe. Un groupe, le groupe s'appelle Décision. Généralement, ben, nou lé in ti pé plis ke sa. Mais là, ce soir, ou cet après-midi, ou ce matin, ben, on a le plaisir d'avoir avec nous Judicaël, hein. Koman i lé, Judicaël ? Ça va, merci. Bonjour. Bonjour. Nou lé pa tousèl parske na Wilson osi a koté de nou laba. Oui, bonjour. Ouais, é zot dé la sèlman, zot i form le groupe Décision, mé zénéralman, le groupe Décision, na in ti pé plis de pèrsone ke sa, hein. Na dé absan. Oui, oui. Zot lé konbien dan se group-la ? Les aléas de la vie, nou lé a nèf. Neuf dans le groupe. Neuf, neuf. Ah, trois chanteurs. Trois chanteurs, précisément. Hein. Ouais. Comme il dirait en bon créole, zordi zot i reprézant. Hein ? Voilà, voilà. Voilà. Alors, on disait le groupe Décision, DESSIZION, hein, et le groupe Décision, c'est quoi ? Zot lété in ti pé indécis. Koman zot la fé pou trouv le nom de se group-la ? Ben, en fait, à la base, c'est un groupe familial. Ouais. Té zoué in ti pé la mizik konmsa, entre famille. Et suite à un événement marquant dans la famille, nou la désid de créer un petit groupe. Et avec le temps, nou la di, ben, faudrait peut-être nou désid anou a trouv in nom se group-la. Et c'est là que tous les musiciens la di, ben oui, fo nou pran in désizion. Et donc, du coup, le nom la ni la mèm, Décision. D'accord, nom Décision. Alors, di amoin, in group de famiy, i vé dir ke frèr, sèr, kouzin, kouzine, koman sa ? Oui, ben, en fait, ben, oui. Judicaël, c'est ma cousine. Oui, hein. Voilà, nou lé déza kouzin, kouzine. Hein ? Son frèr ki shant osi, Mathieu, ke nou fé in ti koukou. Lé shantèr osi. Ensuite, na son papa ke lé à la guitare. Ki lé à la guitare. Na son tonton ki lé batèr, voilà. Hein. Ben voilà, quoi. Ce qui est bien, nou di toultan, sé ke kan zot i fé de la mizik an famiy konmsa, hein, le jour i fo regroup tout le monde, fé les répétitions, la poin de problèm parske tout le monde i retrouv la kaz papa ou la kaz momon. C'est vrai, voilà, c'est ça, c'est ça. Ouais, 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 hein, lé pli fasil, hein. C'est l'avantage. É zot lé issu d'une famille d'artistes, de chanteurs, de chanteuses, de musiciens ? Ben, en fait, on va dire que la famille baigne un peu dans la musique. Na, c'est pas vraiment des artistes, enfin, c'est pas des artistes connus, c'est, i grat un petit peu comme toutes les familles créoles La Réunion, hein, i pran in ti gitar, i grat. Ouais, ouais. Mé moin, ma u la passion par mon papa, la aprann amoin zoué in ti pé piano, in ti pé gitar. Et du coup, i di koman, comme il dit, l'élève dépasse le maître. Ah bon ? É pi, antan, oui, hein. Ah, ou. Un petit coucou, papa. D'accord, ou lé pardoné, ou lé pardoné. Aujourd'hui, sé moin i aprann ali in ti pé, sété. Ah bon, d'accord. Alors, ok, Judicaël, ou fé in pé d'instruman osi oubien sèlman la voi ? Non, mi zoué pa d'instruman, mé apré, voilà, ma partisip a bonpé de karaoké, ariv an final. Ouais. En fait, ma fé konèt amoin osi en 2000, grâce au karaoké, justement, ma ariv an final au Barachois. Avan, té organiz, té pran les gens dans les quartiers. Ouais. Navé une sélection dans tous les quartiers. Et après, ben, à la fin de cette sélection, la finale, ça se passait au Barachois. Et donc, ma fé konèt amoin au Barachois. D'accord. Et ou lavé shant koi ce jour-là ? Ce jour-là, ma shant, je crois que c'était Toni Braxton. Ah ouais, ouais, voilà, ouais, Toni Braxton. Ou lé vréman à l'opposé de ce que zot i fé au jour d'aujourd'hui. Parske si o ka nou di in ti pé lé téléspèktatèr ki regard anou sak zot i fé kom mizik, la, é sé koi ? Sé du séga, sé du séga love, sé de la balad, sa rès dan in janr fonnkèr kréol osi, hein. Oui, osi, oui, nou èm bien, nou èm bien. Na vréman troi stil diféran. Enfin, pa diféran, sé toujour dan le stil kréol. Na Judicaël i fé du séga love. Ouais. Mon frèr Mathieu, i fé in ti pé plis séga ritmé. Oui. É amoin, mi lé plis dan le fonnkèr, balad, romans. D'accord. Kréol toujour. Mé sé vré sak ou dizé ke nou èm bien lé tèks. Voilà, nou èm bien lé mo, nou èm bien, voilà, nou èm bien ke ni rakont, rakont listoir kréol mèm. Nou èm bien rakont in afèr. Ouais, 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 ouais. Alors, le groupe Décision, lé né depuis combien de temps ? Depuis 2012. D'accord, ok, quand même. Depuis 2012, le groupe a été créé. Le premier clip la sorti en 2015. Ouais. Et i apèl Mémé d'ailleurs. Et voilà, c'est beaucoup d'années de travail. D'accord. Zot la u dé album entre-temps ou pas encore ? Le premier album lé sorti au mois de novembre 2018, c'est-à-dire que lé tout fraîchement sorti, voilà. D'accord, l'année dernière, ouais, ouais, ouais. Et nou la parti osi fé in ti tourné an métropol. Ah ouais, rakont anou sa in ti pé la. Oula, quelle aventure. Ah bon, à neuf ? À neuf, en van. Sa komans pa fé dézord dan l'avion, hein ? Mi dira pa lekèl, hein, pou pa fé de... Non, nou va pa fé de pub. Non, c'est une grosse organisation, nou l'organise. Faut savoir que nou organiz tout nou mèm, hein. Ouais, ouais. Et donc, du coup, on va dire que tout le monde la la kontribié a se ke le voyaz i pas bien. Tout le moun la sakrifié in ti pé, koi, parske... La sèr in ti pé la sintir, mé nou di, bon, bin, alé, nou sava viv in ti kou lékspérians an déor. Avèk dé kontra déza arété laba é tousa. Sé sa, sé sa. In planning bien établi avan, é tousa. Pa partir a lavantir kan mèm, non, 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 non. É bin, dizon, on va dir lavantir organizé. Mé ke pa si mi fé in pléonasm oubien koi, mé in avantir organizé, sa mèm, an minibus. An minibus, sillonner la France en minibus, hein. Sé sa. Nou la fé kaziman le tour, hein. Nou la fé Paris, Tours, Toulouse, Nice. Apré, nou la remonté. É la, zot i reviz ke lé zartis dan le tan lontan té viv, hein, dan lé gran tourné an Frans, dan dé ti minibus, té resanm lé ti 2W kolé avèk, la. Ou koné, lavé dé ti, dé ti, di pa la mark. Dé ti kamion konmsa, la, hein. Sa té fé tout lé tourné, la. Sété le ti konbi, in ti konbi, i apèl sa in ti konbi dé zartis. Donk, zot la koni tousa, la. Donk, apré, zot lé revni a La Rényon, zot la kontinié ankor avèk dot morso. Pi Judicaël la sorti dèrnièrman in morso ki apèl Main dans la main. Alor, rakont anou in ti kou se morso-la. Alor, se morso-la, an fèt, li, tout, mi ékri, a la baz, mi té ékri pa, hein. Alor, toultan, li di amoin konmsa, oui, moin, mi vé ékri pou, mi vé konpoz pou ou, mé pou moin konpoz pou ou, mi voudré ke ou, voilà, ke ou mèt out tèks aou, parske, voilà, mi vé voir sé koi ou vé rakonté, sé koi ou vé dir. Donk, toultan, li té pous amoin, li di amoin, alé, ékri, ékri in afèr, ékri in afèr. Apré, moin, sa, mi domann ali, bin, ékri, oui, mé koman i ékri ? Li di amoin, ékri sak i vien dan out kèr, la, i rakont in zistoir, rakont in afèr. É donk, voilà, donk le tèks lé vni konmsa, moin la ékri. Moin la donn ali, li di amoin, bin, sa lé korèk, sa. Mé mi néna in afèr pou ou, mi néna in konpozision ke, voilà, moin la fé, bin, lé pou le tèks. In mizik, hein. La, voilà, la mizik. La mélodi. Voilà, la mélodi. Dakor. Li di amoin, mi néna in afèr. Donk, ou la fé le kontrèr, sétadir, ou la fé, anfin, le kontrèr, ou la pran sans, la pran, shakinn i travay, oui, a sa fason. La, ou la fé le tèks, é avèk le tèks, ansuit, ou la mèt la mizik dési. Voilà, sé sa. Par kont, ma di, an vé pa moin, néna dé troi ti trik ma modifié dedan. Voilà, sé sa. Mé, mé le gro, sé, parske mi di aèl, mi di, kan ou ékri out tèks, kan ou shant, sé out lémosion, sé sak ou resan, i sort. Si moin, mi ékri pou ou, lé parske lé pa parèy. Lé pa parèy. Bin, donk, di kou, moin la pous ali ékri, é voilà. Moin, ma koup, anfin, ma fé laranzman apré, voilà. Dakor. Sak mi propoz azot, sé ke la, hein, nou fera pa laranzman parske lé in ti pé tro konpliké. La, nou vera le klip talèr a la fin de lémision. Sak nou sa fé, sé ke Wilson, nou va pran la gitar, hein, ki lé in gitar noir laba, avèk in gro signatir dési, mé ki lé pa, ki sa, la été ofèr par mon kouzin, sa. Ah, par le kouzin, voilà, i rès an famiy, hein. In ti koukou laba, Métropole. Ma pran ma gitar bas, épi apré, nou va fé se live-la avèk Main dans la main. Ok. Hein ? Dakor, si Richard lé ok, lé pré, nou lé pré, nou sava tout de suit. Lé bon ? Alé, a tout de suit. In ti regar, in ti koutié, in zour nou la partazé. Tout suit, nou la kréé in ti zétinsèl ant nou dé toué. In ti regar, in ti koutié, in zour nou la partazé. Tout suit, nou la kréé in ti zétinsèl ant nou dé toué. Ant nou dé toué, min dan la min, dovan le mèr, dovan Bondié. In zour, nou va sign se vérité, min dan la min, dovan le mèr, dovan Bondié. In zour, nou va sign se vérité. Konplisité kan lé partazé, na poin pli zoli oté. Lamour la lé fé pou nou dé toué. Konplisité lé bien dou oté. Konplisité kan lé partazé, na poin pli zoli oté. Lamour la lé fé pou nou dé toué. Konplisité lé bien dou oté. Lé bien dou oté, min dan la min, dovan le mèr, dovan Bondié. In zour, nou va sign se vérité, min dan la min, dovan le mèr, dovan Bondié. In zour, nou va sign se vérité. Sa di nou la désidé, é lamour la, an tout konplisité. Na poin pèrsone pou kal anou, na poin pli for ke sa, mon doudou. Min dan la min, dovan le mèr, dovan Bondié. In zour, nou va sign se vérité. Min dan la min, dovan le mèr, dovan Bondié. In zour. Lé vré, té pa san difikilté, momon, papa té vèy de pré, ti pa ti pa nou la avansé. In ti fami nou la porté, a lamour an nou détrui. Lé vré, té pa san difikilté, momon, papa té vèy de pré, ti pa ti pa nou la avansé. In ti fami nou la porté, a lamour an nou détrui. Min dan la min, dovan le mèr, dovan Bondié. In zour, nou va sign se vérité. Min dan la min, dovan le mèr, dovan Bondié. In zour, nou va sign se vérité. Min dan la min, dovan le mèr, dovan Bondié. In zour, nou va sign se vérité. Min dan la min, dovan le mèr, dovan Bondié. In zour, nou va sign se vérité. In zour, in zour, in zour, in zour, in zour, in zour. Ében, nou rovoila, nou lé la sur le plato de Kanal Austral, sur le plato de lémision Koz pou nou avèk le group Décision, avèk Judicaël, avèk Wilson, ke lé avèk nou sèt semèn, in, dan sèt émision-la. Min dan la min, sa, ou pé apèl sa in ti séga love, kan mèm, in. In séga love, in séga love, in séga love. Sé sa. Oui. In, ou la sort se morso-la dèrnièrman pou la Saint-Valentin. Sé sa, oui, sé sa, ouais, ouais. Té an klip de la semèn shé nou osi, in, oui, mèrsi, mèrsi. Oui. É dé morso konmsa, dé morso séga love konmsa, ou néna, konm kréol i di, in tak, in paké, oubien kèlk-in sèlman fouré dan le tiroir é ki sort a dé zokazion bien spésifik, konm la Saint-Valentin, Noël, Jour de l'An. Anfin, brèf. Non, néna d'ot, mé apré, voilà, i fo, néna ankor du travay a fèr dési. Voilà. Ankor du travay a fèr dési, oui. Ah ouais, néna ankor du travay a fèr dési. Mé néna ankor, néna ankor. Néna ankor, néna ankor, in. Néna dé zoli su lalbom, par kont, in. Ouais, ouais, ouais. Néna Min dan la min avèk in ot osi. Ah oui, sé vré ke néna le tit Lamour su lalbom osi, ke sé in séga love osi. Oui. Dakor, alor. É le séga Mémé Wilson, in, li lé su lalbom osi, li ? Oui, on va dire séga entre parenthèses. Ah oui, atann, eskiz-moi. In séga, in ti fonnkèr, on va dire, in fonnkèr, voilà, voilà. In fonnkèr, ouais, lontan kan fonnkèr té égzis pa, parske le mo fonnkèr la arivé pa tro lontan. Lontan té koné, in, fonnkèr sé koi, mé té itiliz pa li konmsa toultan, é té apèl sa lontan in ti balad. Oui, in ti balad, in ti balad, sé sa, in. Voilà. Voilà, in balad. Égzaktoman sa. In. Avèk in, a la rigèr, gingn di fé avèk in ti roulèr, in gitar lasé. Ouais, ouais, ouais. Pa bezoin plis, in, voilà. In ti son bas, pi in ti son in pé égi, machin. É pi la voi ki fé la liézon ant lé dé. La voi ke nou la pran tro zordi, in ti pé gripé, mé sinon sa va. Mémé, sé in morso ou la ékri, ou la di amoin, néna pa mal de tan de sela, in. Oui, an fèt, Mémé la été konpozé, ékri an 2015. É nou la travay dési, sé, moin, ma fé tout parèy, in, ma fé tout la shanson. Apré, ma propoz o mizisien, bin, donn amoin in koudmin, mi sé pa, di amoin kosa zot i pans, kosa nou pouré razouté, kosa nou pouré anlvé osi. Ouais, ouais. É donk, du kou, le morso la pri form, parèy, in, an group. An group, ouais. Sé pa pou dir rienk inn i fé, sé vréman le group, apré, i donn son ti kou d'pat, shakinn i donn son ti koulèr. Ouais, ouais. Mé alor, zot lé a nèf dan se group-la, ésplik amoin, in morso konm Mémé, ousa i zoué sèlman prèsk an akoustik avèk in roulèr, in ti kayanm, konmsa, kan lé a nèf konmsa, lézot, kosa i fé ? In, Judicaël, la, ou fé koi dèrièr ? Bin, na sat i tienn le triang, sat i tienn le kayanm, na sat i pran le roulèr. Ouais, ouais. É voilà, apré, li fé in morso pou dé instriman épi li mèt lézot dèrièr pou tenir in matérièl, koi. In ? Voilà, sé sa. Mé sé sa la maji de la mizik. Voilà, la maji de la mizik, sé ke se soi inn ou a 10, nou gingn fé in afèr. I gingn fé kékshoz, in. Ouais. Voilà, OK. Bin, ékout, nou va fé se morso-la, Mémé, in, se morso-la, ou a la gitar, an arpèz, an arpèz, in. Ouais. I paré k'ou yèm l'arpèz. Oui, i yèm sa, in, i yèm sa, i yèm sa. Bin, sé plis mon stil, moin lé pa tro graté, moin. É Judicaël, i paré k'èl di amoin konmsa, li zoué mèm séga an arpèz. Tout séga, li zoué an arpèz. Èl di grat séga, li yèm pa tro sa, in. Poukoi, poukoi ? Shakinn son manièr zoué. Shakinn son manièr. Bin, amoin, mi trouv ke l'arpèz, anfin, ma la aprann sa avèk in ti koukou pou li. Non, papa la aprann amoin in ti pé, mé Tisèl. Tisèl, oui. In kamarad amoin té pas in ti pé la kaz. In. Donk, aprann amoin in ti pé koman i fé l'arpèz. Mi di, té, mi gingn pa fé sa, moin. In. Ékout, bin, i fo zis ou antrèn in ti pé, apré, ouais, ouais, ouais. Mé dopi sa, lo sonorité avèk mon fonnkèr, mi pans ke lé bon. Ouais, ouais, ouais. Ah, super, alor. É li arpèz piano, li arpèz tout, in. Ah ouais, tout i arpèz. Bon, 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 ékout, nou fé se morso-la, apré nou revien dan in instan. Lé bon ? In, omoin konmsa, banna va voir sé koi l'arpèz de Wilson, in ? Sé sa. Alé, nou sava tout de suit. Mémé, souvan mi pans atoué, asiz dan nout fotèy dovan télé. Zordi, tousa la, la fini pasé. Mi fèrm lo zié, mémé, ousa ou lé ? Mémé, souvan mi pans atoué, asiz dan nout fotèy dovan télé. Zordi, tousa la, la fini pasé. Mi fèrm lo zié, mémé, ousa ou lé ? Ou la parti, tout demoun la di, wi, sé sa la vi. Si mon kèr na in maladi, mi fèrm lo zié, mi noré èmé èt a koté toué. Mémé, ousa ou lé ? Ou la parti, tout demoun la di, wi, sé sa la vi. Si mon kèr na in maladi, mi fèrm lo zié, mi noré èmé èt a koté toué. Mémé, ousa ou lé ? Mémé, ousa ou lé ? Mi rapèl lo wikenn, tout la fami té otour de toué. Moin té zalou, moin té di ke sé ou mon mémé. Zordi bokou d'ané la pasé, bokou d'istoir pou rakont atoué. Mé na rienk kout foto mi gingn kozé. Ou la parti, tout demoun la di, wi, sé sa la vi. É si mon kèr na in maladi, mi fèrm lo zié, mi noré èmé èt a koté toué. Mémé, ousa ou lé ? Ou la parti, tout demoun la di, wi, sé sa la vi. É si mon kèr na in maladi, mi fèrm lo zié, mi noré èmé èt a koté toué. Mémé, ousa ou lé ? Mémé, ousa ou lé ? Mémé, ousa ou lé ? Ébin, nou rovoila, nou lé la apré se morso, se ti fonnkèr ki apèl Mémé. Julie la rozoinn anou, in. Bonjour. Bonjour. Bonjour Judicaël. Bonjour Julie. Bonjour Wilson. Bonjour. Bonjour à tous. Mèt la poz. Eh bien, vous. Julie i èm mèt la poz, alor. Il faut mettre la pause aujourd'hui. Julie, ou koné le group Décision ? Ah oui, aujourd'hui, on a pris une grande décision. On vous a rencontrés. D'accord, laisse le micro devant votre bouche, qu'on cause. Fais pas comme ça et comme ça, s'il te plaît. Voilà. Hein, sinon, sa krié. Donc, alors, nou néna aujourd'hui. Voilà, Richard osi, sa krié. Ben, lé bon, alors. Donc, aujourd'hui, ou di anou, nou néna le group Décision la avèk nou. Oui, ben, la, dopi talèr la. Ah. Ouais. Ah, ariv an kour. La, li aprann le trin an marsh, la, mi aprann, alor, mi la antann shanson Mémé. Voilà. Hein ? Voilà, in ot shanson ki apèl Main dans la main osi, ke nou la fé talèr. D'accord. É banna la poin ke sa, hein. Zot néna d'ot morso déza anrozistré osi. Oui, ben, nou néna, lalbom i apèl Si ou té la. Donk, sé vréman, sé in anrozistroman. Nou la éséy an sort anou konm nou gingn, hein, sé studio lokal, anfin, la kour, konm i di. Ouais, ouais. É nou la fé avèk lé moiyin ke nou néna. Nou lé pa profésionèl, nou lé amatèr. Mé nou la, avèk sak nou, le ti pé ke nou néna, nou éséy donn in ti pé tout demoun. Donk, néna bonpé de morso, lété pli difisil trouv lé morso pou mèt si lalbom. Ouais, parske lavé tro. Lavé tro. Ouais, sé sa, falé fé in shoi. Falé fé in shoi. Ouais, ouais. Hein, é dan se shoi-la, Julie, banna lé pa solman a dé, zot lé a troi pou shanté. Tout à fait. Apré, avèk tout le group a larièr, mé a troi pou shanté. Donk, la ékilib in ti pé, shakinn la shant in ou dé morso. Ben, an fèt, oui, an fèt, sé in pé sa, hein, sé shakinn néna troi ou kat. É zot la mélanz in pé le stil osi ? Ben, néna mon stil, néna le sien, séga love. Épi in piké. É mon frèr in ti pé piké. É sélui ki lé pa la, Mathieu. Voilà, in ti pé piké. Mathieu, li èm plis bouzé. Bien bouzé. Voilà, voilà, voilà. Avèk Mathieu ki lé pa zoué an apèz, hein. Ah non, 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 li zoué pa an apèz, li zoué séga an apèz. Quoique, li pé, hein, sé in akonpagnman a larièr. Alor, dé morso anrozistré, sa, néna kèlk-in, mé dé klip. Nou la pa vi bonpé, bonpé, hein, dé, troi. Klip, néna, shakinn néna inn, an fèt. Shakinn néna inn. Voilà, sé sa. Donk, troi klip, alor, déza, hein. Troi klip, plis sèt Judicaël la sorti la. Ah, quoique, voilà. Le dernié. Voilà, Saint-Valentin. Moin, mi néna dé, an fèt. Voilà, voilà, voilà. É le proshin, sé Mathieu. Apré, sé Mathieu. Sé Mathieu. Dakor, alor, ok, alor. Ok, trè bien. É dan zot bann klip, tousa, i voi lé nèf pèrsone, tout le moun lé prézan ? Ben, nou éséy de fèr dé klip, anfin, mèt in ti pé la fami dedan, konm sé banna, le pli gro soutien, sé la fami, lé zami, lé fan, et cetera. Donk, nou èm bien ke tout le moun i san azot in ti pé konsèrné. Donk, du kou, nou mèt azot in ti pé dedan. Dakor, Julie, i vé dir ke si la, nou sa rogard le klip Main dans la main tout de suite, la, nou pé retrouv in ti pé tout le moun. Ah oui. Tous les membres de la famille. Sé Main dans la main, sé vréman la réalité des choses. Ah, ou parl dé mizisien, ou ? Oui, dé mizisien. Dé mizisien, li parl. Dé mizisien. Èske nou pé retrouv in ti kou tout lé mizisien ? Parske banna lé pa la. Donk, sé lokazion. Si, i retrouv, mé pa tout. Pa tout. Non, na pa tout. Lekèl ? Mémé, oui, i retrouv. I retrouv, Mémé i retrouv tout. Mémé i retrouv tout. Mémé, oui. Mémé, oui. Ben, ékout, nou mèt Mémé tout de suite. Si Richard la trouv le klip, nou sa trouvé. Nou sava tout de suite avèk le klip Mémé, pi nou rovien. Lé bon ? Voilà. Hein ? Alé, lé parti alor. Alé. Mémé, souvan mi pans atwé, asiz dan nout fotèy dovan télé. San di tousa la, la fini pasé, mi fèrm lé zié, mémé, ousa ou lé ? Mémé, souvan mi pans atwé, asiz dan nout fotèy dovan télé. San di tousa la, la fini pasé, mi fèrm lé zié, mémé, ousa ou lé ? Ou la parti, tout domoun la di, wi, sé sa la vi. É si mon kèr na in maladi, mi fèrm lé zié, wi, mi noré émé èt akoté twé, mémé, ousa ou lé ? Ou la parti, tout domoun la di, wi, sé sa la vi. É si mon kèr na in maladi, mi fèrm lé zié, wi, mi noré émé èt akoté twé, mémé, ousa ou lé ? Mémé, ousa ou lé ? Mi rapèl le week-end, tout la fami té sa la vi. É si mon kèr na in maladi, mi fèrm lo zié, mi noré èmé èt a koté toi, mémé ousa ou lé. Mémé ousa ou lé. Mémé ousa ou lé. Mémé, souvan mi pans a toi. Oté, oté, nou la fine arivé, bann la koméraz. Oui, bann la, oté, koméraz, la kaméra déza alimé. Mé té pou demann aèl, èl na in zoli voi, èske èl té shant an anglé ? Parske so bann séga, hein, i port in ti pé de voi, mine de rien, konm ma antandi talèr la shanté, for. Ouais. Souvan mi oblizé. Non, mé sé top. É zistoman, bin, lé shanson anglèz, ou doi shant sa, mé super bien. Ouais, sé bien, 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 bien osi, oui. Ah, dakor. Apré, i fo konèt kosa ou shant. Voilà, genre. Parske langlé, voilà. Langlé, oui. Langlé, oui, mé i fo konèt kosa ou rakont. Sé in shoz, é i fo konèt osi kosa ou rakont, kosa ou di dan la shanson, an éfé. Ah, sa, sé ot shoz. Non, mé na pwin moun i shant an anglé, mé i koné pa kosa i di dedan. Hein ? Mé la plipar di tan, i shant shanson mariaz. Ah bon ? Dakor. Eh, li la fine marié, sé pou sa. É Julie, nou revien sur le groupe Décision parce que nou lé an fin d'émission, an fin d'émission. É sé toujour de tradision shé nou, la, konmsa, de fèr in ti remèrsiman a tout lé pèrsone ki akonpagn azot dan zot group, hein, é mèm dan la fami, anfin, tout lé manm mizikal, hein. Voilà. Si zot navé vréman in mésaz a fèr pasé la pou remèrsié in pé tout le moun oubien kèlk pèrsone an partikilié. Néna bonpé, hein. Oui, oui, néna bonpé. Non, pa bezoin tout parske... Faisons une liste. Machin, mé... Catégorisons. Mi dira pa tout. Déza, moin, mi va remèrsié, anfin, le promié, sinon sa gonn amoin. Mon madam, parske bonpé de pasians, moin lé bonpé investi dan le group. É donk, du kou, mi remèrsi aèl pou tout sa pasians. Tout sak i suiv anou, la fami, lé zami, lé mizisien ki fé in trè gro boulo dèrièr. Tout sak lé an Frans osi. Ouais, la fami, la fami métropol, parske i suiv anou osi, ki donn anou in bon kou d'min, sé san zot nou sré pa la non pli. Ouais. Donk, in gro mèrsi tout sak i koné anou, tout sak i donn anou in ti pé la fors tou lé zour pou avansé. Dakor, alor, OK. Hein. É bien antandi, konm zot la parti an Frans an tourné, mèm a La Rényon, zot i pouré fèr dé ti mini tourné le week-end avèk dé soiré, par égzanp, shé dé jan, pou dé batèm, dé mariaz, et cetera, égalman. Bin, nou fé déza, voilà. Dakor. Tanzantan, nou fé dé promièr parti de mariaz, koi, nou fé dé ti konsèr, oui, ti konsèr. Apré, la, nou lé antrin d'ésèy de fé la mizik, voilà. Dakor, donk sé vréman an piblik, an libre. Dakor, oui, voilà. Koman zot néna in kontak, koman i fé pou zoinn azot, hein ? Alor, pou zoinn anou, pas par moin. Oui. On va dir ke mi zèr in ti pé tout an mèm tan. Li èm pa kan i di ali sa, mé sé li le manager, producteur. Ouais, an kèlk sort. À peu près. Li èm pa tro i di ali sa, mé sé, mé voilà, sé li. Dakor. Di osi, si na poin inn i fé, pèrsone i fé pa. Bah oui, i fo inn, i fo inn, hein. Ouais, ouais. Donk, si zot lé intérésé par in prestasion live, parske nou fé ke du live, nou fé pa vréman, anfin, playback nou pouré fèr, mé le live lé myé. Na plis d'inpak. Ouais. Donk, mon kontak, sé... É i fé partisip lé mizisien. Voilà. Dakor. Voilà. Mon kontak, sé le 06 93 03 29 91. Dakor. Alor, de tout fason, lé ékri an dsou la. É voilà. É apré, nou néna in paz, nou pé dir ? Oui, oui, nou néna in paz, la paz Facebook, le groupe Décision. Le groupe Décision, hein. Voilà, sé sa. Voilà, lé ékri osi, la, Décision, D E S I Z I O N. Voilà, OK, alor, OK. An tou ka, mèrsi bokou, hein. Mèrsi azot. Mèrsi azot. Oui. Mèrsi bokou. Nou té kontan d'avoir azot dan sèt émision. Koz pou nou, nou la koz in pé, Julie, la, non ? Ah ben, nou la koz in ti pé mèm. In ti pé. Ah, ou la koz in ti pé. Li vé koz ankor. Ah, mèm li koz bonpé, mé la, la koz apré. Hein ? Apré. Voilà. An plato, alor. An plato, sé sa. Bon, alor, OK. Bon, nou artrouv la proshèn foi, hein, lé bon ? Alé, mèrsi. Mèrsi azot. Bisous. Bye bye. Ben, nou osi, nou artrouv la proshèn foi dan in nouvèl émision Koz pou nou sur Kanal Austral, bien antandi. Alé, nou artrouv semèn proshèn.